В актовом зале МВД собрались более 100 человек, которых объединяет лишь одно — любовь к психотропным веществам. Они были задержаны во втором секторе, который курирует Апти Алаудинов. На встречу приглашены и родители молодых людей. Сегодня они утверждают, что не догадывались об увлечении своих детей. Аша оцу шайн берех, шу тешар аша дита а дита, оцу шайн берашах, цара дуьйцучунах теша а ца тешна, нийсса цхьана батта чохь дона, цара хӀуъа бахахь а дона, лега диллина аша шайн берашка ладоьгӀча, шуьга шайн бераш совцадалур дара. Вайга тӀаккха массаьрга доккха зулам юхатохалур дара, и зулам юхадерзалур дара. В зале присутствуют и представители духовенства. В беседе с молодыми людьми муфтий Салах Межиев резко осудил их поведение. Хьай иман диллина болуш болу нах, шу Делах кхера шу. ХӀора дегӀ хьожийла ша кхана догӀур долуш денна хӀун хьалха даьхна. Кханалера де, Дала хӀун боху вайга? Хьабелла хьуна, суна, кхечун тешам, хьо кхана, кхана Ӏеча, кхидӀа 200 шо даьлча хьо вехар ву аьлла. И тешам белла бац вай. Хьо вала ма веллехь, хьан къематде дӀадолалуш ду. Хьо велча, хьан кашах шиннах цхьаъ хила дезаш ду. Кхин хуьлийла а дац, юкъахь дан а дац, шиннах цхьаъ бен. Я ялсаманин бешах беш хила еза иза, я жоьжахатин ор-нах ор хила деза иза. Хьо дуьнен чохь декъаза волийла хӀинца, тахана вайгара юьйлуш йолу я сийсазалш санна. Декъаза волийла, дохко а ца волуш, тоба а ца деш, нис а ца луш, хьо валарна чу верзахь. 300-зза тур тоьхча, муха хир дара хьуна 300-зза? И хӀума дан а ма дац боху, хьан оьцур долуш долу сине. Хьо дийна воллушехь, урс хьаькхна тӀера неӀ озийна бежана гиний хьуна тӀера неӀ хьадоккхуш. Дийна воллушехь тӀера неӀ хьадаьккхича, муха хир дара хьуна боху, оцу тайпана хир ду хьан са ецар. Хьо каш чу вахьа вилча, хьо каш чу вахьа а виллина, хьан упханаш дӀа а Ӏаьржина, тӀе латта а хьаькхна, чекхдели хьан гӀуллакх. Цул тӀаьхьа хьоьга барт хатта болайча, кхузахь ма со вуй я со ваций, я сан кӀант вуй я сан кӀант ваций, тӀаккха иштта дуй я иштта даций бохуш, цхьа хабар дийца тарло вай, цигахь цхьа а хабар дийца тар ца ло вай. Хьуна телевизор чухула хьагойтуш санна, сурт хьагойтур ду хьуна, яра ахь хӀунда дира, яра ахь хӀунда дира, яра ахь хӀунда дира бохуш. Церан керахь йолуш йолу варбаз, коьртах варбаз тоьхча, ворхӀ латтах чу вохуьйтур ву аьлла, коьрта неӀ тӀера оза а вина, чуьра хьалавоккхур ву аьлла. И Ӏазап ма лазош Ӏазап ду, ма боху Дала Къуръан чохь, лазош Ӏазап ду иза. Лазош Ӏазап ду бохучун маьӀна хӀун ду хаьий шуна? Оцу и Ӏазап ша ду боху лаздеш. Аптечная наркомания в последнее время получила большое распространение в стране. В Чеченской Республике после поручения Рамзана Кадырова о создании специальной комиссии по работе с такими нарушителями статистика людей, потребляющих психотропные вещества, значительно сократилась. Однако, по словам Апти Алаудинова, работы предстоит ещё немало. Иза нахана массарна камера тӀе хьажийча, эхь ду, Делах эхь ца хета царна, шайн махкахь болуш болу, шаьш санна болуш болу, шайн нийсархойх эхь ца хета царна, божаберан ша санна болуш боьрша нахах эхь ца хета. Вовшийн эхь ца хета, шуна хӀуъа лелар ду аша а дон, и камера тӀе ма лаьцна, тӀаккха гуттар бехкал боьлху, эхь хетий дон, хӀутту юьхьа лоций, дӀавуьгучу дон. И ду шуна. Дала юьхьӀаьржонах лардойла вай боху, аса хӀинца бохуш дерг и ду шуна. ЮьхьӀаьржа хӀу, и юьхьӀаьржо лаха араваьлла лелаш волу стаг. Цунах даима кхоьруш ду хьуна лелаш волчу стагана ша юьхьӀаьржа ца хӀотта некъ леха хаьа. Даима дийнахь хӀинца маьждиг чохь ламаз деш волу стаг ду хьуна цкъа а цкъа кхуза хьавале, иза дӀахӀоттор вац хьуна. Представители полиции и духовенства надеются, что эта встреча станет хорошим уроком для молодых людей и их родственников, а для остальных заставит задуматься. По завершении встречи все собравшиеся совершили тауба, покаяние, предполагающее раскаяние и сожаление о совершённом грехе. Рамзан Хагоев, Ахмед Джабраилов при поддержке пресс-службы МВД по Чеченской Республике. Новости.